loto le tutusa ua lai ona le maua se iuga. O ai e le poe wana upu e se inatia oe. Mana'o ia i le loto ae vaivai lou tino e. Sausau ia tao taevaeva nei o. Pe ta te nonofo i le malie o si ou loto. Aua ne i e toe masalosalo fuga. Pe te talitonu pe a ta sosola i mauga. Faapei ona naunau le mutia i le sau. E faapena ona ou naunau iā oe lo'u au. Si au amio e lea mamalu ma le tauagafau. Tuia lou fatu ma lou mamatalu le tuinanau. Sausau ia tao taevaeva nei o. Pe ta te nonofo i le malie o si ou loto. Aua ne i e toe masalosalo fuga. Pe te talitonu pe a ta sosola i mauga. Faapei ona naunau le mutia i le sau. E faapena ona ou naunau iā oe lo'u au. Si au amio e lea mamalu ma le tauagafau. Tuia lou fatu ma lou mamatalu le tuinanau. Sausau ia tao taevaeva nei o. Pe ta te nonofo i le malie o si ou loto. Aua ne i e toe masalosalo fuga. Pe te talitonu pe a ta sosola i mauga. A o le agatonu o le tatou taeao fesisilafai. E fesili a le tatou aiga faasalalau. When you're ready, cue. Matou te faatalofa atu i le paia maualuga o si o tatou atunuu i lenei taeao fou, taeao totoa ma le taeao manino ua aumai e le Atua ia e faaauau ai a tatou feau ma galuega, ia aemaise foi o le feagai ma le atunuu i ona faiva eseese ia i lenei aso 19 o le masina o Me 2025. Faatalofa atu i le faafofoga maimoa a si o tatou atunuu, tupu ma ee ia i ona punoo, ia e faapea foi faleupoluga ma le paia lasilasi o si o tatou atunuu i ona tulaga faalupe. Matou faatalofa atu i lenei taeao. Lea e afio atu le Afioga i le Komesina o Leoleo ma Falepuipui, e faapea foi ia le Toefuataina ia, i le Tofa ia Auapaau, e faapea foi ona afio atu le Afioga i le Laau na Fausia, le Afioga ia Tanuvasa, le Komesina ia, o Faalavelave Faafuasei ma Tinei Mu, ia, o le matou laulau ma au nei, fai ma sui o le Afioga i le Taitaifono o le Komiti o Tapenaga o le faamanatuina o le Tutoatasi o si o tatou atunuu i le 63 tausaga talu ona tutoatasi, ia, e faailoa, ia, e faapea foi ona ma puialii le paia o si o tatou atunuu, ia, i le polokalame ua faataoto ma ua aloaia i le faamanatuga o lenei tausaga. Ia, o se taimi foi, maua se avanoa e saunoa ai le tatou aiga faasalalau, matou te faatalofa atu, ia, i le paia o le tatou aiga faasalalau ua mafai ona tatou feiloai, ia, ma o tatou laulua i lenei taeao fou. Ia, e amata sa matou folasaga e au nei, ia, ona saunoa foi lea o le Afioga i le Komesina, tulaga i le puipuiga po o le security o le tatou faamoemoe, ia, ona lafo foi lea i le Afioga i le Komesina o Tinei Mu ma Faalavelave Faafuasei, ia, o ia o lo o feagai ma tulaga i le faasologa o tatou savali, ia, e faapea foi isi tapenaga eseese ua tapenaina mo lenei tausaga. O le polokalame i lenei tausaga i le faamanatuina o le 63 tausaga o le Malo Tutoatasi o si o tatou atunuu, ia, o lo o ua faapena ona tofa le Afioga i le Taitaifono, le Afioga i le Tamaitai Palemia ma le Kapeneta, o le a faatinoina, ia, i luma o le luma Maota, o le Maota o le Malo i le eleele fou nei, ia, po o le Maota o le Malo i nei Matagialalua po o eleele fou i lenei tausaga. O lo o faagaioi, ia, le galuega tele i le toe faaleleia o le Ofisa o le Fono Aoao Faitulafono, ia, e faapea foi ma nisi o vaega tetele o lo o toe faafou ai, ia, nisi o vaega o le Palemene, o le Maota o le Palemene i Mulinuu, ua mafua ai ona le mafai ona faataunuuina, ia, i le malae o le faautugatagi o Samoa i Mulinuu, ia, ona o lo o faatino galuega o lo o i ai, ia, ua tofa ai le Afioga i le Taitaifono, ia, e faataunuu loa le polokalame, ia, i luma Maota o le Maota o le tatou Malo i eleele fou nei, ma e le fou foi lea faatulagaga. Masalo e manatua e si o tatou atunuu, o le 2017 faapea foi ma le 2018 sa faatino ai polokalame mo le faamanatuina, ia, o le tutoatasi o le atunuu, ia, i luma Maota o le Maota o le Malo i Matagialalua nei. Ma le polokalame, pei ona silafia e le atunuu, e pau le aso 1 o Iuni i le Aso Sa. E pau le aso 1 o Iuni i le Aso Sa, ma e pei foi ona i ai i le tausaga na tea nei, sa pau ai le aso 1 o Iuni i le Aso Toonai. Ia, ae faatoa faatino ai lea o le polokalame i le Aso Sa, ia, ma faatino fai ai le sauniga aloaia faale-Malo i le Aso Gafua. I le tausaga la lenei, lea e pau tonu le aso 1 o Iuni i le Aso Sa. Ma ua i ai le faatulagaga o le tatou polokalame o le Aso Sa, aso 1 o Iuni 2025, o le a faataunuuina ai le tatou sauniga lotu faafetai, o le tatou Thanksgiving Service i le afiafi o le aso 1 i le Aso Sa o Iuni, ia, o le a faatinoina ai, ia, i le malumalu o le Ekalesia Katoliko i Mulivai Imakulata, o le a faatino ai le tatou sauniga lotu faafetai i le ta o le 6 i le afiafi o le Aso Sa, le aso 1 o Iuni 2025. Ma o lena sauniga o le a taitaia e le Afioga i le Peresetene o le Ekalesia Metotisi Samoa, ia, le Afioga ia le Susuga ia Reverend Faulalo Leti, ia, faatasi ai ma le taitaiga a le tatou National Council of Churches po o le tatou Fono Ekalesia Soofaatasi, o i latou o lo o faataunuuina ma tuufaatasia le polokalame o tofiga i le Aso Sa lea mo le sauniga lotu faafetai i le afiafi o le aso 1 o Iuni. Ona po ai lea o le po i le aso 1 lea o Iuni. Taeao aena i le taeao sesegi i le Aso Gafua, aso 2 o Iuni 2025, o le a amata ai ona faatulaga a tatou solo, ia, o tatou savali faaaloalo ma tulai faaaloalo i luma o le mamaota atu o le fale o le Malo i le ta o le 4 i le vaveao o le Aso Gafua, aso 2 o Iuni 2025. Ma e pei ona masani ai tausaga taitasi, ia, e faatulaga e ala i le fesoasoani mai o le tatou Komiti le afio atu le Afioga i le Komesina, ia, o le Matagaluega o Leoleo, ia, aemaise foi le tatou Komiti, ia, e fesoasoani e faatulaga a tatou solo ia i le ta o le 4. Ta le 5 afifio le auvalaulia, ia, ona faasolo mai ai lea. Taunuu le Afioga i le Ao Mamalu o le Malo i le toe 5 i le 6 i le taeao o le aso lava lea, ia ona faatulaga foi lea ma faataunuu ia le taina o le vii o le tagavai o le Malo Tutoatasi o Samoa ma faasolo ai lana asiasiga o le tulai faaaloalo o le malu o le Malo, ia ona amata loa lea o le tatou polokalame i le ta o le 6 i le taeao o le Aso Gafua, aso 2 o Iuni 2025. Ma e pei ona silafia e le atunuu, silafia foi e le tatou aiga faasalalau ia le faiga faavae a le tatou Malo sa faamaonia i le tausaga na tea nei, ia o lea sa amata i le tausaga na tea nei ia le faamanatuina o tatou tutoatasi ia i le tulaga i le faatino o le tatou sauniga lotu aloaia faapea foi ma le sauniga faale-Malo mo le siisina ae o le tagavai, ia ona maea ai lea o tatou polokalame ua faatulagaina. O lona uiga, o le tausaga na tea nei, o le tausaga nei, o le tausaga fou, a o le 2027, e 5 i ai tausaga, ia faatoa faatino ai loa se polokalame tele a le tatou Malo, ia e i ai faatasi ma faafiafiaga ma nisi o tulaga masani e pei ona o tatou vaai foi i ai, ia i le faamanatuina o le 60 tausaga o si o tatou Malo Tutoatasi. Ma o tatou Malo faaaloalogia e pei ona i ai i lenei tausaga, e pei foi o le tausaga na tea nei, ia ua tuuina atu le valaau faaaloalo ia le Afioga i le Taitaifono, ia i le Afioga i le Kovana o le Malo o Amerika Samoa, le Afioga ia Pula ma lona faletua, ia e afifio mai, e faapea foi ma le ulu o Toelau ma lona faletua, o tatou Malo faaaloalogia ia, ia ua faamautu mai mo le tatou faamoemoe o le faamanatuina o le tatou Tutoatasi ia i le aso muamua ma le aso 2 o Iuni o lenei tausaga. Ia, o le tulaga aotetele lea o le tatou polokalame e pei ona faataoto mo aso e lua, ia i le faafofoga mai o si o tatou atunuu, ia aua le faamanatuina o lona Tutoatasi i le 63 tausaga. Ia, ae lafo atu ia i lau Afioga i le Komesina e te saunoa i tulaga i le puipuiga, aemaise foi nisi i tulaga i alatetele, ia e pei ona tofa i ai le tatou Komiti. Ma le faaaloalo. Ia, e muamua foi ona toe faatalofa atu i le faasausauga a Samoa i tafa e fia o le lalolagi o lo o faafogafoga mai, e tusa ai foi ma le tulaga o le tau faailoaina foi o le galuega a le Komiti o le Tutoatasi o le tatou Malo i lenei tausaga. Ia, ou te manatu o lena ua saunoa atu le Afioga i le Taitaifono foi o le matou Soa Komiti e tusa ai ma le aotelega o le polokalame a le Malo i aso e lua e pei ona faataatia. Mai le vaega lava ia o le saogalemu ia po o le security o le tatou faamoemoe i le tutoatasi o le tatou Malo, ia o le Aso Sa lea e faatino ai le faigalotu, ia o le a faapea ona i ai foi ia malu o le Malo i le tulaga o le faigalotu. E le tapunia le tatou auala i le Aso Sa lea o le sauniga lotu o le tatou Malo, le aso muamua o Iuni. O le a tatala lava le auala o le aua le feoaiga a le mamalu o le atunuu i le Aso Sa. Seia vagana ai le Aso Gafua, le aso 2 o Iuni, o le a tapunia ai le auala mai le itula e 4 i le vaveao agai atu i le 9 i le taeao pe a faapea e faatino le polokalame o le tatou Tutoatasi. A faapea lava e oo atu i le ta o le 8 ua maea ese ia savali ia o le Tutoatasi, o le march past, ou te iloa le taimi foi lena o le a toe tatala ai le tatou auala. Ae o le faamoemoe lava ia o le 4 mai le vaveao seia paia le 9 i le taeao e tapunia ai le auala ma o luma o le Ofisa o Leoleo. O i ina o le a tapunia ia ma lalo o le uati i le tulaga lea i luma o le NPF, o i ina o le a tapunia a o faagasolo le polokalame o le sisiina ae o le tagavai o le tatou Malo i lea taeao. Ma o le a i ai foi ia malu o le Malo i le faamoemoe, e le gata o le tatou savali faaaloalo, tulai faaaloalo a malu o le Malo, ia aemaise foi o le tulaga i le puipuiga o le saogalemu i le mamalu o le atunuu. O le a faapea ona autovaa mai, ia e molimauina foi le faamoemoe i lea taeao. O le tulaga foi i le faamoemoega o le tuuga i luga o le tagavai o le tatou Malo i lea taeao, ia o le a faapea ona galulue ai le Matagaluega, ia faapea foi ma se tasi foi o Sui o le Fono a Sui Tofia. O le a faapea ona sisina le tagavai a le tatou Malo i le taeao lea o le Aso Gafua. O le tulaga i le toe tuuina i lalo o le tagavai a le Malo o Samoa, ia o le tulaga lena o le a faatino e le Matagaluega ia, i le itula e 4 i le afiafi o le Aso Gafua lava lea, pe a maea ia polokalame, ia aemaise foi o le taumafataga foi o le a talimalo ai le tatou Taitaifono ma le Faigamalo i tatou malo faaaloalogia i le aso faamanatu o le tatou Malo. Ia pei o le aotelega lena o le tulaga o le faatulagaga o le saogalemu o le tatou polokalame, ia ma o le a faaavanoa foi tua atu o le nofoaga ia o le a tapunia i lea taeao, ia mo sa foi ma taavale a le mamalu o le atunuu, o le a faapea ona autovaa mai e molimauina, ia ma i latou foi o le a faapea ona savavali i lea taeao, i nisi o aoga ma faalapotopotoga foi, ia o le a faapea ona resitala mai, ia o le a faapea lava ona galulue faatasi le Matagaluega ia ma le Komiti foi o le Tutoatasi o lo o faagaoioia ia le tulaga ia tatou solo i lea taeao pe a faapea e maea ona tuuina ae i luga ia le tagavai o le Malo o Samoa. Ia pei o le aotelega lena o le tulaga o le saogalemu, ia aemaise foi tapenaga a le Matagaluega ia mo lea taeao pe a aulia atu i le alofa ma le agalelei o le Atua. Ma le agaga faaaloalo. Malo, saunoa. Ia, saunoa ia lau Afioga i le Taitaifono i le tulaga i tatou savali. Malo faafetai, malo faafetai i lau Afioga i le Taitaifono o le Soa Komiti o Tapenaga i lenei tausaga. E piipiiama foi se lagona ma se manatu, ia, e faatalofa atu i le mamalu o si o tatou atunuu i o lo o maua mai lenei faasilasilaga po o lenei faasalalauga, e gata i totonu o Samoa nei e faapea foi i atunuu mamao. Malo le soifua manuia. Talofa lava i le vaega o le polokalame ua tofia ai foi po lou nei tagata aemaise o le auaunaga o le Pulega o Tinei Mu ma Faalavelave Tutupu Faafuasei. O le vaega lenei o savali o le March Past mo le taeao lea o le faamoemoe. Tulaga masani lava ia e tatau ona resitala mai, resitala mai aoga, aoaoga uma, aoga amata, ia aoga tulaga lua faapea foi kolisi, Universite faapea foi aoga faaauau, ia o a foi lava ia tulaga o i ai e tatau lava ona resitala mai. O lo o ua tala foi le Matagaluega o Aoaoga ia mo le faatinoina o le resitala. O nai vaega taua e manaomia i le resitala, ia o le aoga, o le a le aoga, o a mea o lo o, o le a le tausaga na faavae ai le aoga, o le a foi le aofai o le fanau o lo o mafai ona aoaoina i totonu o le aoga, e oo mai le tausaga faavae, ia ma ni matatia na mafai ona ausia. O le agaga lava ina ia mafai ona faalauiloa ia le mamalu o le atunuu ia le tulaga aotelega i ai foi ia le aoga i lona tulai mai. Faapea foi i faalapotopotoga tumaoti, faalapotopotoga a le Malo, faapea foi i kalapu ia ma sosaiete, o a foi lava ia i tulaga tuufaatasiga o ia vaega, ia e manaomia lava ia le resitala mai, ia ma aumai se faamatalaga e tusa ai foi o nei faalapotopotoga ina ia mafai ona faafofoga foi le mamalu o le atunuu ia i le taualumaga ia aemaise foi o ni vaega ausia aoaotetele ia na oo foi i ai ia nei faalapotopotoga ma organizations. O le isi vaega e fia oo lava i ai se faamatalaga i tatou solo lava ia i le taeao, ia e tatalo atu ma le agaga faaaloalo, ia e i ai lava nisi foi o aoga amata, ia aemaise foi, aemaise lava i tausaga taitasi o i ai aoga a latou e le i ai manaoga faapitoa, ia o i latou le tele lava ona ave i ai le faamuamua. E tatalo atu foi i tatou mamalu o le atunuu, ia se i utagia ia le tulaga lea i fanau iti, faapea foi ia i latou o i ai manaoga faapitoa. E i ai foi le vaega lea e tatalo atu ai foi ia lava tapena ma lava sauni le fanau e agai mai ai i vaega nei, ia ina ia aloalo pe avoid ia ina aua ne i tulai mai ia ni faalavelave, ia aemaise ia i tulaga o le le atoatoa o le malosi ia e faatino ai la ia tulaga. E tatau lava ona tapena lelei le malu taeao o le fanau, ia agai mai la ia lea mo le tatou faamoemoe. I nisi vaega o le polokalame o lea ua tatala foi ia le tulaga i faleaiga, food stalls i le lumafale nei, aemaise foi o le vaega ua laugatasia ma lautogia foi e faatino ai le faamoemoe ia mo faleaiga, aemaise lava i le mamalu o le atunuu faipisinisi laiti o lo o faatinoina lea auaunaga. O lo o tatala, ua tatala le avanoa ae tatau foi ona resitala mai, resitala i le Matagaluega o le Siosiomaga, MNRE, ina ia mafai ona mautu ma maopoopo ia nei tulaga. O le tulaga e manaomia tele ia po o le a tonu ia faamatalaga e tatau ona tuuina mai ia po o le a tonu ia le fuafuaga o lo o taumafai e faatino ai le gaseseina o meatausami, meataumafa, ia mautinoa foi ia o lo o saogalemu, ia aua e i ai foi ia Tulafono i lalo o le soifua maloloina, ia faapea foi le Tulafono i lalo o le saogalemu i tulaga tau afi, ina ia mautinoa ia o lo o saogalemu uma vaega nei. E i ai i latou e mafai ona asiasia ia ma vaaia le tulaga o le saogalemu, ia aua ne i tulai mai vaega nei, a o lo o ua tatala foi le resitala a faapea o lo o i ai se fuafuaga e faatino ia ni faleaiga i lea lava aso, po o le faamoemoe le 63 tausaga o le Malo Tutoatasi o Samoa, ia o lo o tatala le avanoa ae tatau ona resitala mai i lalo o le Matagaluega o le Siosiomaga. Ia, mo le tele foi la lena o vaega e toe tatalo atu ai foi, ia se i tautuana le saogalemu lautele, ia faataua e tagata uma. Pei na o ni vaega ia e au i ai se lagona ma avatu ai foi se faamatalaga ina ia tapena i ai le mamalu o le atunuu ia saogalemu i le faatinoina o le faamoemoe o le 60 tausaga talu ona tutoatasi si o tatou Malo. Faafetai tele mo le avanoa, lau Afioga i le Taitaifono o le Soa Komiti o Tapenaga. Ia, ua saunoa atu le tatou Komiti, fai ma sui o le Afioga i le Taitaifono, ia e faapea foi le Komiti o Tapenaga o le faamanatuina o le 63 tausaga o si o tatou Malo Tutoatasi. Ua i ai le polokalame o le Aso Gafua ua atofa o le aso malolo. Aso Gafua aso 2 lena, o le aso 2 lena o Iuni, a o le lona aso Gafua, ia o le aso lena lea ua atofaina, ia o le aso malolo mo le faamanatuina o le Tutoatasi i lenei tausaga. Ia, o se matou folasaga lea i le faafofoga mai o le paia o si o tatou atunuu, ia, aemaise ia, i le faataotoga ua i ai le tatou polokalame, ia, o vaega taua ma vaega togia eseese, pei ona saunoa atu afioga i Faauluuluga nei, e le gata i le saogalemu o si o tatou atunuu, ia e faapea foi i luga o taavale afi ma vaega uma e moomia, ia ma tulaga foi o lo o i ai ni tulaga faapisinisi o lo o faatino, ia o vaega eseese uma na, ia ua faataoto atu. Ae lafo atu ia i lo tatou aiga faasalalau, ia, i ni vaega e fia saunoa ai po o ni fesili, ia matou fiafia foi e tali atu ma le faaaloalo. Faafetai i lau Afioga i le Taitaifono. E matau atu na o le lua tatou malo valaaulia, o le uluulu toelau ma le Kovana ma le faletua mai Amerika Samoa. Sili atu fuafuaga nei ma tapenaga o le tatou Tutoatasi i le tatou valaaulia e faatupe e tatou le malaga mai ma le nonofo i inei ma le toe foi. Ia, faafetai lava mo le fesili. O tulaga lava ia masani i le tatou fetaaloaloai foi i tatou malo faaaloalogia, e faatupe lava e le Malo o Samoa le tulaga o apitaga o le a nonofo ai i inei i Samoa. Ia, i o tatou principal guest, ia, o lona uiga a faapea o Afioga i le Kovana ma le Ulu Toelau, e faatupe la tatou apitaga, ia, ma taumafa foi, ia, mo le tausiga o tatou malo faaaloalogia o lo o i ai. A o tulaga ia i pasese o vaalele, e faatupe lava e latou. O le a le tulaga aua sa masani ona faatino tatou faaaloaloga faaleaganuu. Ia pei e matau atu i nai sisigafua ia ua uma atu pei ua faale mamafa tele le tatou expenses i tulaga ia aua sa mapo lava le tatou tapenaga i faaaloaloga nei. Ia, a o lea, o le a se tulaga i ai i tapenaga na mo tatou galuega? Ia, o le feliuaiga o le tofa a le tatou Komiti ma ave i le fautuaga i le Kapeneta, e moni a oe, sa mamafa i tulaga ia, ma ua silasila foi le Komiti ina ua fesuiai ia faiga faavae mai le 2016 2017, toe silasila ai le Komiti ia i lena foi vaitaimi, lea la la e sosolo ai lava tulaga ua faamama ia le tulaga i le mamafa i tapenaga i le aganuu. E te silafia foi i galu sa i ai siiga alafa ma i na taimi, ia ua le toe faia i nei taimi. Ae e i ai lava meaalofa e tapena e le tatou Komiti mo laei ia ma tulaga aloaia lelei ia mo tatou malo faaaloalogia, a ua le toe oo i le mamafa lea sa i ai i na vaitau pei ona tatou i ai. O le faiga faavae lea na e taua pe tai 5 tausaga, ia ona faatoa tapena lea o se polokalame tele foi lele i le isi tausaga lea atoa i le 5 tausaga. O se faiga faavae a faigamalo ia e omai i lea taimi i lea taimi, pei o le faigamalo lea e i ai i le taimi lenei, a o se faiga faavae a omai se isi faigamalo, e pule lava latou pe faaauau pe sui. Ia, faafetai. Ia, te manatu foi i faiga faavae galu o faiga faavae, ia, e tapena e Matagaluega. I le case la lea, e tapena e le Komiti o Tutoatasi. Ia, ave foi la ia i luga o le Kapeneta e iloilo ai. Ia, o faiga faavae, ia, o mea e fetuunai i lea vaitau i lea vaitau. Faiga faavae foi la lea, lea ua taoto lea na amata i le tausaga na tea nei, ia, a finagalo foi le, ia le Malo e fesuiai, ia, o lena, e fetuunai lava le tulaga, o le agaga ia foi lele na faatapena ai le faiga faavae, ia, ina ia faataotooto lelei ua lava ia aso tetele, ia, e fai ai se, tai pei foi o le 60th, lea e tausaga atoa sa faatino ai le tatou galuega ma le celebration i si o tatou atunuu. Pei o le tulaga lena, a faiga faavae lava ia, ia o mea e fetuunai mai lea taimi i lea taimi. Moni lava Vili, tumau lava le 200,000 lea le paketi o le sisigafua po o i ai se fesuiaiga? Ioe, e 200,000 le, ia le allocation lea e i ai i totonu o le budget a le Matagaluega a le Palemia ma le Kapeneta, fai ai tapenaga mo le tutoatasi. E faapena foi la le tausaga faatupe lenei. E leai se state lunch, e i ai lava le faaafe a le Palemia. It's not a state lunch. Ae o le taumafataga lava ia mo le auvalaulia atoa lea o le a valaulia, ia e faatino lava i le tulaga i luma i le taimi e maea ai, pei foi ona i ai i le tausaga na tea nei ma isi tausaga. Ia, ae i ai lava la le faaafe lava ia a le Palemia, ia, e le o se tulaga foi lele tai pei ua state lunch lona uiga, it's a big thing. O le tulaga lea tuuina i lalo o le fua aua o lea e matau atu e leai ni polokalame i le uma o le march past foi lele i le taeao. Ae o lona uiga la a taape le taeao lea ua uma le ona toe afifio mai lea o malo valaaulia ma le atunuu i le taimi lea e fai ai le sauniga lea. Ia, faafetai mo le faafesili. O le tulaga lena o le a faaalia foi le toe tuuina ae i lalo o le tagavai a le Malo o Samoa, ia, i le afiafi o le aso lea. Ma e leai se polokalame na o le Matagaluega lava e agai mai e tuu i lalo le tagavai, tai pei foi o isi tausaga ia ua tuanai atu. O lona uiga la i le faa foi lele i le fesili lea galu ne i te i ua toe sese mai tatou Malo, e leai, na o le Matagaluega a le Komesina ma le Matagaluega o Leoleo e omai e tuu i lalo le fua i le ta lea o le 4 i le afiafi. O lona uiga e uma lava le tatou polokalame i le taimi e uma ai le taligasua lea e fai pe a maea le tatou march past. Moni lava Tanuvasa, e toafia ni Matagaluega, ia, ma aoga ma nisi uma faapena ua resitala mai e sau i le tatou Tutoatasi. Faafetai mo le faafesili. O le taimi nei o lea ua tatala le resitala. O la ua tatala le resitala seia oo lava foi i le aso muamua, le aso 31 o Me, ia, tuufaatasi ai ia le resitala o aoga ia ma faalapotopotoga. Ia, o i ai foi lava ni latou o sui o nuu ma afioaga o lo o fia auai i le faailogaina o le 63 tausaga, ia o lea ua tatala le avanoa i le taimi la lenei, ae resitala aoga i le Matagaluega o Aoaoga, ae o faalapotopotoga ia ma sui o nuu ma afioaga, ia o lo o ua tatala foi le resitala i tai i le Matagaluega o Tina ma Tamaitai. Le tulaga. Faamolemole Aoga Fili. Le 200,000 lea e allocate mo tapenaga o le e fia se seleni ua tuuitiitia pe faasao mai ina ua tuuitiitia ia le celebration lea i le tai 5 tausaga faamolemole. Ia, e pei lava foi o le ona faailoa atu, a tele lava le polokalame, tele foi ona expenses. Ia, a laitiiti foi le polokalame, ia, e laitiiti foi ona expenses. E faapena foi la i le matou matau i le polokalame o lenei tausaga, e pei foi o le tausaga na tea nei. Ia, aua o isi vaega eseese uma e pei ona i ai tatou faafiafiaga, e pei ona i ai foi tatou faaaga tama i le tai, ia, o seleni uma lava e faatupe ai vaega na. O lona uiga la lea ua leai nei i le taimi lenei, ia, e, o le a faasaoina foi na vaegatupe a le tatou Malo. Le 200,000 lea, o a la isi tapenaga ia e aofia i totonu faamolemole? Ia, o le o vaega eseese, aua e eseese komiti a le tatou tapenaga. E i ai le Venues Committee, o latou na e tapena uma lava mea tau stage po o le fola e afifio ai le auvalaulia, o tatou faleie, ia e faapena foi ma le tulaga i le printing o tatou polokalame, ia e faapena foi la ia ma le feagai ai ma tatou malo faaaloalogia, o taumafa po o taumafataga mo le atunuu, ia vaega eseese uma na e allocate ai i totonu o le tatou galuega lea. Ia, e uma la, e faiga la ia, e aumai uma budget i totonu o le subcommittee, faapena foi i le malu o le Malo, pe a i ai ni vaega e moomia, e le afio atu le Komesina, Tanuvasa foi. Na aumai lea i totonu, ia, ona tuufaatasi ai laia, ia fai le process masani a le Malo. E end up uma la i o ia Saoletiti i le Treasury, ona faatino ai lea o le disbursement o tatou funds, e faatino ai vaega uma, e pei lava foi o ala masani i tulaga tau quotations o konekarate, e latou te faatinoa ia faataitaiga o le fola lapoa lea o le a fai i luma i i. Ia, e tasi foi lena tupe tele e faatino ai, ona e manatua foi e leai se fixture pei o tai mo le nuu. Ia a o i la e ono, lea o le a fai atoa ai le stage tele lea, ia e fai atoa o le mea fou. Tasi foi la lena vaega, ia ma allocation, ia ma tulaga i tents o tatou mea faaleo teleleo, vaega masani, celebrations i tausaga taitasi e pei ona masani ai. O i ina la, lea e fai ai le allocation o tulaga ia i tatou vaegatupe. Le tuugavaa faamolemole lau Afioga, o lea ua taofi, taofi lava tuugavaa pe faamoemoe i le resitala mai. Ia, e le o faataunuuina tuugavaa i lenei tausaga ma le tausaga, ia, ae a faapea o le 2027, ia, o i ina foi e toe liuliu ai foi le tofa a le Komiti ma ave se fautuaga i le tatou Kapeneta, Afioga i le Palemia ma le Kapeneta, i ni events e faatino ai tatou sporting events, because that's part of sporting events i mea o tutoatasi. Ae leai i le tausaga lenei. Ia, o tulaga lena e i ai, tulaga masani lava lena i tausaga uma. E faapaina lava ia fagufagu e 21, tusa ai foi ma le taimi e sisi ifo ai le tagavai o le tatou Malo. Fai atu faamanino faamolemole po o fea gata ai Savaii, fefe faaiu ai faamolemole. Malo faafetai. O i ai fuafuaga e faapotopoto uma lava i le paka taavale ia lea e i ai i luma atu lava i i. O le a aumai foi ia barricades o e mafai ai ona maopoopo ia i luma i ina, ia ona aloaia ai lava lea o le tulaga e faamaopoopo ai ma tapena mai ai le savali mai totonu i luma o le luma o lumafale nei. Mai tausaga, sorry, mai tausaga ia ua mavae ae le i faia ia suiga fou ia. How much did the government spend on Independence Day? Faamolemole. Ia, e pei ona fai atu, e eseese lava le budget. A faapea e a foi le faataitaiga, 2012 i le tatou 50 tausaga, e le ova ma le $5 miliona na faatino ai. E matou te manatua foi o tatou uma lea sa i ai. Ia o se polokalame tele ia lena foi polokalame. Ia faasolo mai lea le i isi tausaga e average lava pe a faapea e i tulaga i faafiafiaga ma vaega faapena, you're looking at half a million or a little bit more. Ia o le tausaga la lea i le 60 e ova ma le miliona. Sa allocate ai e faatino ai lena foi polokalame. Ae manatua mai, e tausaga atoa sa faatino ai. Ia, e faapena la le fesuisuiai i vaega eseese. Ia, ae over the last 2 years, tai pei la o last year ma le tausaga lenei, ia, ua reduce foi le ia le amount o le tupe e moomia ona faatino ai, ia, ona o le tulaga i le faataotoga lea ua taoto ai le polokalame. Na i ai se seleni na totoe mai le celebration last year e toe fesoasoani i le tatou sisigafua lenei tausaga? A faapea e totoe tupe, ia, o le process masani ai a le Malo, by the strike of the 30th of June, everything comes to a stop. O a tupe toe totoe, it goes back to the purse o le Malo. Ia, e le toe taua la tupe na i tupe nei, ia ona fai foi lea o le allocation o le budget, that's how it works. E le faapea la a i ai ni tupe faasao, ia pe a foi o matou ministries, a i ai tupe faasao, e toe alu uma i le purse a Malo, ia ona toe faatino lava lea i le treasury o le process masani. Ia toe redistribute pe a pasi e le Palemene le budget. Faapena foi la le mea lea. Ua le faia ni faafiafiaga? Leai, ua leai ni faafiafiaga. Ae i ai le faafiafiaga manaia lava lea e tapena. E faafiafiaga i le Afioga i le Komesina ma le malu o le Malo. E le i totonu o le polokalame ua galo ona avatu, ae uma loa le tatou solo, ia fou mai loa le faafiafiaga a le faili a leoleo ma le latou tulai faaaloalo. Ia o le a tou vaai foi i ai i ni mea fou o le a, lea ua logo mai matou, o le a sili atu nai lo le tausaga lea lea na tea nei. Ia, i le taeao lea. Ae le o le afiafi. O le taeao lea. E uma loa solo, fou mai loa i totonu. Ia ma le faafiafiaga ua tapena e le Afioga ia Aupau. Masalo o le a saasaa ai le Komesina. Ia, i le taeao lea. Ia, pe i ai se isi vaega e fia saunoa ai tatou aiga faasalalau. Ia, sa ia faauma le pole. Ia, le paia e o le atunuu i ona tulaga faalupe. Ia, ua faafofoga mai ia le taumafai atu o le tatou Komiti, fai ai ma sui o le Afioga i le Tamaitai Palemia, o ia foi o le Taitaifono, ia, ma le Komiti o Tapenaga o lenei tausaga, faamanatuina o lou 63 tausaga, ia, talu ona tatou sapaia lo tatou Malo Tutoatasi. O le tatalo o le Komiti, ia, aua liitia e le Atua, ia, taitai atu le soifua o le paia o le atunuu, ia, i aulia lona aso fanau. O vaega masani, tatou te manatua ai pea i latou na mua i malae, ma latou asa, ia faigata o taeao ma gasua o le taeao, ia i tau sailia o lo tatou Malo Tutoatasi. Lea ua tatou pale, ia lea foi ua tatou sapaitali, ia le malu, ia o le toelau ua i ai faamanatuga i lenei tausaga ua atoa le 63 tausaga ua toe o ni nai vaiaso. Ia, o le tatalo a le Komiti, le Afioga i le Taitaifono, ia, tatou faamanatu faatasi i le agaga o le faafetai ma le loto maualalo, ia, ma o tatou mauli e tumu i le faafetai i le Atua, aua o Ia na afua ai le tatou Malo Tutoatasi, o Ia foi o lo o tu pea i tu taumua i Taisou, ia, i le savaliga a le Malo Tutoatasi o Samoa, e faapena foi se faatuatuaga e taitai pea e le Atua i ona aao alofa ma lona filemu, le savaliga a le Malo Tutoatasi o Samoa, e pei ona i ai le faamanatuga o lenei tausaga. Ia manuia le faafofoga mai a si o tatou atunuu. Matou manatua foi i lenei vaiaso, ia, o lo o alo le Ekalesia i le Faalapotopotoga Kerisiano i Samoa, le EFKS, ma faalagamaea e ala i usugafono le Ekalesia i lona laumua i Malua. Ia, matou faamanuia atu le usugafono i Afioga i le Taitaifono, Fono Toeaiina, ia e faapea foi le loaloa o faafeagaiga ma usugafono, ia, aemaise lava i latou malaga mai i atunuu e mamao. Malo le usufono. Matou tatalo ia manuia faiva o lenei vaiaso, ia, aua se ai o le Ekalesia ma ana faalagamaea, ia, ma ona tupulaga, aemaise o i latou le soifua tapuai i si o tatou atunuu. Ia, mai ia i matou le Afioga ia Auapaau ma le Afioga ia Tanuvasa, fai ma sui o le Komiti, matou faamanuia atu le amataga o galuega, ia, aemaise foi o le lavasiga o feagai ma le atunuu lenei vaiaso. Faasoifua ia. O te faamalo atu le tatou atunuu lenei foi vaega o le aoauli mai i Samoa nei, ia, i tiute, feau ma galuega o lo o feagai ma si o tatou atunuu. Ia, o lea ua toe 2 minute ona ta lea o le itula e 3 i le taimi Samoa, ia, lea foi ua matau atu ua lamalama faaiu ia galuega ma tiute fai o lenei foi aso, ia, i le faagasologa aemaise o le amataga foi o le vaiaso fou latou savalia, o lea ua see lava ia lenei foi masina ua tea ma le afa, masalo toe 2 ia vaiaso lea e totoe, ia o tatou mei atu foi lea ma faitauina ia le tulaga o le faasoa lea sa aumai e le Komiti, o le Sui Taitaifono o le Komiti ma ona soa Komiti ma sui ia, e folasia ai vaega o tapenaga mo le tutoatasi o si o tatou Malo i le 63 tausaga. A matau i le 63 tausaga, oka, e tele ma le toatele o i latou o tama ma tinā matutua o si o tatou atunuu pele, ia na soifua mai tua mamao atu lava i tua, a o le i tutoatasi si o tatou atunuu. Ia manatua foi la e toatele o i latou ia ua sitiseni nei a Niu Sila, lea ua laki i le, i le faamoemoe foi lea e maua ai le sitiseni Niu Sila. O i latou la ia, e mafai ona tele o stories la po o tala e mafai ona latou faasoaina ma faamatala ia le soifuaga ma le olaga i tua atu o le tutoatasi. So e oo mai la la le tutoatasi ia te au a ia, ia e ao ona toe foi i tua mafaufauga o le toatele o le tatou atunuu aemaise lava manaia ae fesilisili i le lomatua ma le toeaina, Mama, o le a foi ia le mea na tupu? E manatua se mea se tasi lava i tua atu i le taimi lea e le i, e le i oo mai ia le 1962, a, ia ua toatele lea e soifua nei, o le 40, le 42, 41, ia ma le 39 tua atu, a, vaega le 1939, 40, faasolo mai luma. A o le toatele o i latou na, sa ou talanoa i le tina o lea ua 89 ona tausaga. Oi, sorry, 85. 85 ona tausaga. Ua valu sa, oi, faamalulu atu la, 95 ona tausaga. 95 ona tausaga. Ia le tina ia Mileta. Mileta lea Teo. Sa matou talanoa ma fesilisili i le tina lea, sa, sa avea ma faiaoga i ia taimi, sa i ai foi i le, i le, foi lele ona matua faa-faifeau i Sogi. Matou talatalanoa ma fesilisili ai la i nai fesili, o le matuai lelei o le memory a toatele o tatou tama ma nai o tatou tina foi ia matutua, e moi ua matua le soifua, a lelei o latou mafaufau a O tagata na soifua mai le olaga e le i tele ni taumafa ia ua sau nei aua e pei o le vaiaso lenei lea e faamanatu ai ia una'i ai ia tele faamatalaga faalauiloa foi lele o puipuiga o le faamai lea o le o le o le toto maualuga, o le gasegase o le toto maualuga. A o lea o latou ia na soifua i le taimi lena, o le toatele o i latou e atoatoa oloa se i tulou, a, malolosi lava tino. La e feoai e galulue, a, fai a latou feau i fafo ma, o le malolosi ia. Ia a o le toatele la o tatou i le soifuaga taimi nei, ia te outou foi uso ma tuafafine, tulou lava foi, ia aunties po o uncles foi, ia, ua, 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 ua sau lava, te ua televave mai le mau, mau mai, ua le lavagofie, ua, ua lili'a e le i taitai, ua lili'a e le, le 40 tausaga, 50 tausaga, ae sa pea niu, sa aeae i niu foi i aso la, i oo ulu, toli le ulu e fai suavai mea faapena, sa matua malosi tulaga faapea, e pei lava o le emo o le mata le faiga o le suavai foi lea o le umu. Ia, po o e, ia, aua e, le, e fou nei nei mea o gaumu kesi mea faapena, ae sa tafu lava le tainafi foi lele, a, se o le faiga o, o faalavaga o fafie, faalalalavaga o fafie foi lele e ola lelei ai, aua a tutū faatasi, o nei, nei mea na ta aoga uma ai i le tina, a, i lota tina o, tala, o soifua, e, a, a tutū faatasi laau foi ma ta, ia ua pe ai le, E pe foi le masu, ia, na mua sua le taumafa la e kuka. Ia, a faalalava solo foi lele, ia, manaia, e ola manaia foi le. Ae e ese le manaia o le soifuaga a latou ia na ou fesilisili i le tina ia Mileta, so le manaia o lana ia experience i lona soifuaga i aso a la, a. Tele stories na nofo ma nai o tatou matua i lena pito o lo o tausia e tatou, faamalo ia te outou le tausi matua, ia, ua faafualeva ai lo latou soifua Ia, faafetai, ia, e foi atu lava manuia ia te outou, ia uso ma tuafafine, ia aemaise foi nai fanau o lo o fesoasoani ia te outou i le tausiga o nai o tatou matua. O le tatalo o le polokalame i lenei aso, ia, to atu e le Atua ia le malosi ia i latou a faapea foi ua poia e gasegase o lenei aso, mama ma papa, ia, aua tou te popole, matou te tatalo, ia, e avatu foi le lagolago ia a le tatou tautua siufofoga le laumua mai Samoa, ia, ma Wellingtone foi, ia, e faafoi atu e le Atua le malosi ia te outou, ia, mafuta ai pea, ia, ma uso ma tuafafine, aemaise nai fanau, ia, a o faamanuiaga na e tafe mai ia te outou, ia, aemaise foi le tatou leitio, ia, o la outou tatalo, ia, e maua ai manuia e se tautua faatauvaa auauauna. O le tulaga e i ai le taeao, e malama mai le taeao faatimutimu, timu lava, e manaia la, foi lele e maua ai le malu, tau maua ai sina toa o le vevela foi lea ia tatou i inei. Ae o le mea e faafetai ai, ua me'i ese tatou mai i le periota lea o afā e valoia ai afā foi lea. Sa valoia ai afā e lua mo Samoa, tasi pe lua, ia a ua uma la. Ua uma la le masina lea na tea nei. O lea la ua folau nei la alu nei foi la le, ae vaai la le mea la ua oo tatou i le season matutu foi lea. Oi, a lele e fai lava ma palasi timuga, o le faamanuiaga la lena tatou e le o motu le suavai. Ia, viia le Atua a, te le iloa isi atu, tatou te le iloa isi atu motu o le Pasefika. A o Samoa la, ia lele la e manuia tatou i le agalelei o le Atua, e ese le alofa o le Atua ia tatou, vevesi ai isi atunuu i fafo, ia, ae o lo o filemu tatou i Samoa. E oo foi ia tatou, e na o le vevesi lava, ae tau loa Samoa, ia o le aiga lava la e tasi. O le mea moni e tatou talitonu ma lena mea, a, Samoa, tau loa sa, ia Samoa, tau loa le upu loa le aiga, ia e faapena uma Samoa, a. Ia, e tatou, e isi taimi tatou faapea, sole, small world, a, e tatou toe talanoa e, sole, e i ai sootaga vavalalata o i tatou, ia ma nai o tatou aiga i mea uma tatou te malaga i ai, ia, ae afusia foi tatou i le agalelei ma le alofa o lo tatou Matai Sili i le lagi, ia, o le faamausiliina lena, ia, o le tatou foi mafutaga i so o se mea o lo o auauna, ia mo tatou galulue ai. Sa ou faanoi le uso ia Risati Alisa, le faatoa 4 minute nei ia, o live mai o mai lana update mai le tatou maketi lapoa lele i le Fugalei. E le o le tamai maketi lea i Taufusi, a ua aliki. A o le maketi lapoa la lea a. E si tatou matamata i ai tau o vaega lea, o tauaga, ua ou tele o vaai atu i soko. O tama la ia sole ua ta alu i le isi aso o laitiiti foi o fai ma faleaiga vela ma si ou tina i le maketi, ua te o lava le pasi a tamaloa na o Kalaka, si tama na e Kalaka e aso latou te iloa pe silafia e nisi o outou. Sa fealuai mai lana pasi nei i Lalovaea, pasi faamalu. E ma te o la ma si ou tina e sii ma ato o faleaiga foi o faleaiga vela mo fai ma talo, ulu, taamu, a. Ia, e ave ai i luga foi, ta te ma, ta te alu lava, ae ta te le iloa le taua o le galuega a le tina, ae le i malolo foi lea ua ta nofo na o taita. Ia, fai le aiga, ia ua ta iloa sole, ua ta misia le olaga manaia lea sa ta ola mai ai, e le galo le loto, a tofu lava tatou ma stories. A ma ola le maketi, tuli mai loa le tina, te alu faatau, a le tele se tupe e maua foi lea i le aso, ia ua faatau la le tama lena o pepa soko foi e, ia pepa pasio vaivai foi ia, sau ma le pasio taumafa mata foi ia e vaivai lava a, pe o tama o pepa Isalaelu, mea sa i aso la, sau loa le faatau le pepa, ta te sau o fiu e mafaufau le igoa o le soko, mai lava se mea matuituia ane, aua foi e talatala le tino o le soko foi lele a, ia na omai, le soko, a, ia na soona na okenia loa ita, otegia foi lele nai le au faatau soko foi lele poloka le maketi tuai a. A tama la, ua ou toe vaai atu i ai, a ua maua mai ai ma le melo. Ua ou te iloa vaai atu le melo, ui, ui, vai, ua maua. Sole, o, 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 o veggies nei, ua leva ona ta le toe vaai ai. A lea la ua toe toto nei tatou aiga, sole. Ia, uso mai mai mo, na te tautala soo foi ae le, se i, faafetai tele lava le uso ia Risati Alisa, ia, mo le ata la lea mai le tatou update lea mai le tatou maketi mai mo mai. Sa alofa, sa alofa lava. O le tatou update la lea mo le, o lenei lava, o le maketi lea i le aso, a, lea e te maimoa mai i ai, le iloa loa e au po o a tau, pei lava ni taga foi e fetalaisa, a, lea ou te vaai atu i ai. O, o autoi, ia, tulou faafofoga mai le tatou atunuu, ia oo mai lea, le a le mea lea, tipolo a, tipolo masoa lele ua misi atu, sau i mo mea o le soko lea na ou talanoa atu ai, faailoa atu. O maukeni, ola, la popoa o maukeni ma le tele o le ili, ia o se puni laau, o tama lea sa fua ai tatou i aso laiti a. Ia. O lo taafu ale i aso talaititi, a, o le sipuni laau. Faata. Ia, lea faamatala atu le uso ia Risati. Ia, vaai le manaia. Maua le chips, pepa lopa nale, pepa lopa, oh, a faapea foi e tapena le toe foi atu o le faigamalaga i inei. Maua le tuli agai alu e avatu le masi nele nale le maketi. Ia, o le pepa chips talo ma le fai, keke saina, a, tauaga nale, ia, e vai pe le avatu ma se tauaga, a. Oi, sorry. Tai fai misiluki, oi, sorry. Mea le le, o le, o le, o le, o le update lea o le taimi lenei. A, le tatou, le te maimoa mai le tatou maketi le, le, le live a le uso ia Risati a Alisa. Ia, le faatau se, se koko esi a le uso i le ulo lea ou te vaai atu loa misi atu. Tatou keke saina lena salu lima. Maua le tatou salu lima, e le o maua lelei atu tatou tau. O le salu lima la e i ai o $10 le salu lima. Ah. Ia, mai lava George, alofa atu foi ia oe ma le whanau. Ia. Manuia foi ia fuafuaga nei aso. Ia, le la toe foi atu le uso ia Risati, pei ia la o se taga masi le, ia, la lo sorry. Ia ma foi ia mea la iloa ai foi ma oso malaga se mo ua faatali mai le aulotu ua. Ia, o savali pe tonu o le maketi. Una le nei. Chips. Oi sole, maua ai ma le lole saina le, o tama la i pei foliga mai faatau mai faleoloa foi o saina mai toe faapepa i ae faatau e le maketi a. Ona o lea ou te vaai atu i pepa pakeka, sipuni laau, tai fai misiluki. Ua tau o le tai fai misiluki lea i $3, $5, a laitiiti o le $2 a. E fetuutuunai e le au nai e nai aiga fai poloka ia le tau o nai o nai a latou oloa ia mo le tatou atunuu. Kākou a le ngau ia le kaukaua foi. Ia, o lenei taimi ua palasi lava timuga i nei Samunda. Vai lava si timu. Ia, moni lelei ia le uso a Risati o fafo atu foi o le tatou ofisa lea o lo o palasi timuga o le pepa afa. O le taimi nei ua sioki le kikisaina. Ua fai lava sina sioki o le kikisaina. Ke iloa kikisaina pe faatoa ready le masina fou. Tai lava Risati. Mo le tatou uesi. Ia, o lena mea ia, ia, faalua ona ou taele i le aso. O nisi na o faleoloa o lo o e silasila atu i tua atu o tatou laulau, ia e maua ai ia le le ipu kofe, le koko Samoa foi e maua ai, koko saimini. Ia galuega totoe lenei aso. E palasi lava le tino, ia ae o lo o tele lava nai tagata o lo o mai e matamata ma mai e faatau oloa i le maketi. Ia la me la mai. Tatou ia ma le ilo kamaka e tuu ai lalo. Mea na le fai ai. Maua le pepa tipolo. O le kaula i o falefatalipasi. Ia o le pito le i tua o le tatou maketi le silasila mai ai mo le fanuu Samoa pasi mai ai le tatou tauaga $5 avane le tatou esi o le fai misiluki tele le tai fai misiluki. Tatou e iloilo a mosi pau ia whakau. Oi. Ua okay a koa mea lou tino i le mea lea ua i ai. Ia tulai mai o se fofo. Ia, o se vaaiga atu na le tatou fale faatali. Tele ma le tatou niu. Ia, fafo na. Ioe. Ua. Ia, o nai update na ma le tatou maketi i Fugalei i le aso. Ia, faafetai atu ai le uso ia ia Risati mo le tatou ripoti lea sa faaaogaina, sa faanoi atu i ai. Ia, e maua foi sina update i mea o lo o tutupu i le tatou maketi. Sa maua le ripoti, ia, e tele le tatou mea mata, a, fua faaeleeleaga a le tatou atunuu, le aufaifaatoaga, maua le talo, le ulu, o le fai, ia faapena foi ia taamu. Ia, o le tulaga o lo o la la e i ai lava le tele o tatou taumafa foi mai o tatou laueleele i si a tatou maketi. Ae ese mai le tatou maketi, na e tou te silafia a tou malaga mai nei, le tele o stores foi ia o tafa tafaala o le tatou atunuu, aemaise mo le i'a o le aufai le aufaifaiva foi lea, tau tau le afiafi. O le taimi la nei, ia la foi ua tāupe ia tau i'a e fua i ai le au, o mai le au fagota foi lea ua ae mai faiva. Ia, o la la ua tāupe ia i'a tulou ā, o faatauga o taumafa o le afiafi, o gasesega o taumafa foi aiga i le afiafi, ia faatau ai ni i'a e fai ai le taumafa a le lomatua ma le toeaina. Sa, o le Sapati lea faatoa uma atu, ia, aumai ai le taumafa nai o matou mai le isi aiga, ae mai tama ma lau mataputa foi ia lapopo'o ma lau, a, ua ou faavaisu, a, ia, laulau loa le meaai a le toeaina foi le tafue fue, a o matua manaia le manogi foi lele o le vaisu i lota i lota isu foi lele vaeane le faafofoga mai a si o tatou aiga, a ta faapea, tai faapea mai le toeaina, faauma atu ia le ta malau lea. Ou vaai atu ua alu atu alu atu lava le malau a le lomatua ma ua uma lelei lava, ia, ia le isi mea e kuka manaia nei fia faatalofa atu ia Taufau lou mafuta mai pe ia si ou nai ou friends pele ia aemaise le aiga ia lea ua mafuta mai lenei aoauli. A o nai mea na i le tatou atunuu lenei aso gafua amata ia la e i ai a faamanuiaga a le Alii i si o tatou atunuu pele o Samoa. Ae tatou o i nai musika mo le manava o galuega aemaise foi le tapena mai o nisi ia mo galuega amata e galulue i le afiafi a nanei. Drive safe, faamanatu atu lava faamolemole o le vave ao nei la faatamaia ai nisi o fale o aiga lea ua outou silafia ma maua ia le tele o tala ia ma news mai Samoa. Ia le faalavelave lea na tulai mai Salelologa, mu le fale se tasi o faleoloa Saina, ia alu atu ma fale o ni aiga. O le faamatalaga na, o le ripoti lea na aumai e se paaga faamoemoeina, fai mai na alu ae le fale lea ua omai nei Saleaula, omai mai Saleaula, e omai la e omai, o lea e omai le vaausu. Fai mai la o la e agai i le faleoloa e faatau sana apaini foi lea i le isi itu auala, le itu lea e i ai le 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 faleoloa a le a le Blue Bird i ina i Salelologa. Mai ma le latou vaai atu i totonu, a o la e fai mai le tamaitiiti, ua mu, ua mu, o le tama lea sa tu i luma, ua fale mu lale ua mu mai. A o totonu o le faleoloa o le Saina lea, o la e mumu mai le pusa aisa. Na, na amata la i le pusa aisa, o le pusa aisa foi lele e tu ai mo mea o, o, o faguinu, la ua mu le pusa aisa a, la ua amata ae na mu. Ia, na e tou te maua i nisi o tatou, faatalofa atu le si ou uso pele ia Kevin, malo lava le soifua. A, Ae vaai atu, ae, ua alu ae, alu ae a uma, lea na tatou vaavaai atu ai i nisi o, o live lea na tuuina mai i luga, ua faata mai ia uma lava nai fale ia. Ia tatou tatalo, talosia, ma ou te, o lea ou te le i maua se faamatalaga, ma ou te talitonu, ia e le i i ai se soifua na maumau, aua o taimi ia o la ua lago lelei ia tofaga i vaveao foi lele, ia nisi, aemaise nai o tatou aiga tuai ia faleoloa aua e le nofo ai se isi, a, e, A o le tulaga lena na i ai, mea lea, faamolemole, e faamanatu pea lava ia i tatou, se siaki le ki o le fagu, a faapea na e aoga mo le uila, vaai pe ua ki le, tape le palaka, o le palaka o le, o le ea, vaai le ea malulu, o moli mea uma alu le uila, o le mea sa fafaga ai le telefoni, o le, o le uaea o le microwave, tape le palaka, tipoti alu le uila, vaega, mea uma tau alu le eletise, ma mea e ono tulai mai se afi faamolemole, tape ina ia saogalemu nai o tatou maota, ne i tulai mai se faalavelave tatou te le manaomia. Ia, a o lea o lo o faagasolo fuafuaga o lenei aso, ia ma ne i mea ane ua maumau ai se soifua o se tasi. Triple M, faafetai tele le faa le mafuta mai i Kuiniselani lea mafuta, matau atu lea mafuta mai ai, tatou agai i nai musika ia. Ia, faaevaeva foi le afiafi, a faapea foi lea te i luga i le alatele, ia, tautuana le saogalemu i le mataala, ia ma le toa lelei, ae faaevaeva e nai musika nei o le afiafi. Faatalofa atu i si ou tuafafine a Mafoe, ia, ma lea ua mafuta mai, ia, o lo o manuia faafetai, faafetai le faamalo atu le onosai, ia, ma le galulue foi i lenei aso Gafua. Talofa Telesia, God bless. savali i le ala manatua le teine tausala loi mata e valingi ia vaai ia oe le suiti. Oi, soifua manuia Lepa, mataupu lea ua mafuta mai, alofa atu mo oe ma le aiga, God bless. Loi mata e valingi ia vaai ia oe le suiti. La lelei a le suiti Samoa a. O le lagi ia e siu tafeua'i i nei mau tala ua pisa a o ai nana ua talima o ai ea ua mamao i le lalolagi o agasala feloai ma Satani le faaselega. Come back to me. I want to hear i se upu e fau mai i lou fofoga i ne i galo i ou mafaufauga. Come back to me. I want to hear i se upu e fau mai i lou fofoga ne i galo i ou mafaufauga. Ae molimau fetu o le lagi ia e siu tafeua'i i nei mau tala ua pisa a o ai nana ua talima o ai ea ua mamā i le lalolagi o agasala feloai ma Satani le faaselega. O ai ea ua mamā i le lalolagi o agasala feloai ma Satani le faaselega. Ae molimau fetu o le lagi ia. O le olaga o Samoa e manaia tele lava, e mavaevae ona tulaga i le soifua mai o tagata. Paga ona manaia aemaise le mamalu o oe o ia ma au ia iloa ona pagamatau. Tautuaga ma oe, fautuaga uma ia e moomia lou toe fo'i mai ma le tausaafia. Po o anafea ea na amata. Nai musika le aoauli ina ua see mai le tatou taimi, ia, o lea ua 32 minute tea le itula e 3. O lea e matau atu ona o timuga foi ia ua oo mai tau i le tatou atunuu i lenei aso. O lea la ou te vaai atu i le vaega o lea ua i ai ia, ia lo o galulue mai le vaega lea a le TA, ia i Laulii ma le Usoalii. O lo o i ai ia vaega ia o palapalasolo, e lea la e tautuana ai ma le tatou atunuu lea e faafofoga mai lea e agai le pito lea i sasae o le tatou atunuu. Ia, tautuana la vaega ia e tasi le lane la e faaaogaina o le alatele, faifai malu la ou faiva ma le ma le fai le taotaoina o lou aao, ia ia e alu mai tau faapea o la e lua lava lanes o la e te fuli lau alu, o lea ou te vaai atu o lea e poloka le sau i Apia, ia ona o le eleele solo la lea ou te matau atu ai. E le tele, e le tele se se tulaga foi lele o le eleele lea e solo, ia ae o tulaga foi lele mo le saogalemu o si o tatou atunuu, ia o vaega ia lea e faamanatu mai e le tatou vaega o le o le LTA. O lea se i se i avatu lava i luga le tatou, ia, pe a matau mai la i le tulaga lea, a, ia, o nai vaega ia o aafiaga foi lele i le pito lea, silasila mai i le pito lea, a, lea e i ai eleele solo ia, ia, o le vaaiga lena i le taimi lenei, a nei a le aoauli, a, nei lava le aoauli lea e i ai ia faaletonu ia, ia tautuana mo lo tatou atunuu. Faatalofa atu ia Tiresa ene lea ua mafuta mai, malo lava, ia, alofa atu mo oe ma le aiga, ia, i lenei foi vaega o le aso. Ia, nai update na mai le tatou vaega ia o alatetele. Vaai la, matau mai, ia, o lea e tasi lava le tatou lane lea o lo o faaaogaina, a, na o le itu i Tuala i tai, ia, o nai vaega ia o eleele solo ia, lea e taumafai e fai ai se galuega. O, a ou te iloa a mamafa loa timuga, o vaega ia e faaeteete i ai lo tatou atunuu foi lea e femalagaai, pe a faapea foi e te malaga mai nei e agai i tua, ae silafia loa ua mamafa lava timuga. Tautuana la ma, ma, ma tatou, ia, ave lava ma le faaeteete aemaise lava la le foi mai foi lele aua e te oso i lalo o le, au, lalo tonu lava o vaemauga foi lea, a, vaega ia e mimilo atu ai le tatou vaalele. Ia, e aua e solo ane i ai le, le palapala lea, ne i mea ane o taavale ae se, se maa tulou, ia e ave lava ma e faautauta ma faaeteete foi lele ma tulimatai ia vaega ia, ne i mea ane ua talafeuga lou oo atu i se vaega o lo o malosi ai le tafe o ti, le, le mamafa o timu, ia ma solo ane lea i luga o le tatou alatele, ia ma aafia ai se soifua. A, nai vaega la na o lea e aumai e le tatou vaega lea le LTA. O nei a le aoauli, masalo po o se 5 minute, ia o le update lea ua tuuina atu i le tatou atunuu, ia e faaeteete ai foi, a faapea la lea ua e silasila mai ai, le maimoa mai ai, a o lea e te silafia, o la e faigaluega ia le tagata o le tatou aiga lea i le taulaga, e foi i tua, ia vave logo mai i ai, o lea ua e maua le, lea ua e maua, vave logo mai, ei, vaai pe le ono sui le mea e te oso agai pe te oso i Tiavi, ia ae afai e te ui pea i i, ia taumafai la e ia mataala i vaega ia, aua le soona alu, ia ae ave ma le faaeteete, ia ma ia saogalemu le soifua ma taunuu filemu, ma saogalemu foi i aiga o lo o talitali mai ia matua ma, ma nai fanau. Ia lea o lo o galulue mai le vaega o le, e le faigofie foi le galuega o lo o feagai ma le vaega ia o le au vaega o le pulega o taavale afi i luga o alatetele, a, vaega eleele la lea lea sa solo nei. E tou te maimoa mai ai. E le tele, le pei o isi solo ia e masani ona tatou vaai ai, ia, a o nai vaega ia lea e taumafai e fai se vaega foi e saogalemu ai ia, ia mautinoa le saogalemu o le soifua o le tatou atunuu. Vaai, ou te vaai atu lea ua, o aa laau ia, ua taua tele mea nei o aa o laau sole, latou te taofiina le eleele, a, ia lea ua na ona mataga lava i le mamafa o timuga o laau nei, ia lea la ua solo loa. A, ia lelei. O nai musika le aoauli, ia mo lo tatou atunuu. Sa o mea lea e fai atu ai foi lele, o le toatele o tatou, mea lea mo le fia, fia, fia tamamafa o tama a, tou vaai la i ai, na ana fuli mai atu mai, baby come back, o se tamai leo, mai po faalogo i leo pusi foi ia tulou lava le tatou aiga, tatou talie ai foi. Mai, baby come back, ae valaau le faamalama, e le alu i luma le faitotoa, leaga la e i luma i o le lomatua ma le toeaina. Ae alu atu loa i luma o le aiga o aua o lona aiga, a, le vaega ia, atu loa i luma o lona aiga mai, ai, fia mao ia le a ma le a, tulou lava. Ae na ona toe tapuni lava le potu foi lele lagoa, faita mai, fafo, fafo, o na oso lou ita, fafo, fafo. Na ona fafo ae na ona matala le faitotoa, o le faamalama foi ae susu e pupui, baby, come back, baby, come back. O se tamai leo. Lea ia la, lea vaega la ia, vaega la ia, a, vaega la ia lea tau valaau, a o isi, ae, ia, ua leva ona fia, fia faamanatu, ia te fai, alu, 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 e vaai atu foi outou, oh. Sa o ai loa le tinā lea ou te fai atu ai, a, ua faafiufiu o lea toeaina, ua matutua la ua over 60 years, a, ia toalua lea, ua matutua foi lea ua ova le 60 tausaga. Ua matua sa o ai mafoe, mafoe, sa ua matutua lava baby. Vaai la i le isi baby lea na alu atu i luga, a, ua fiu e tu tetee foi lele vaeatu foi le faafofoga mai a si toeaina, fiu tetee atu i le tama foi lele e sogi atu i ai aua o le Aso Tina, a o la ua meimei lava foi le matua musu lava foi. O le a la le mea na fai e tina? A vau loa e faafomu loa o le siva le mea leaga o lea ua misi ae tilotilo mai le aulotu. Le mafai lava mo le tautala fua. Sa o le lomatua lea fai atu, oka se faatiga ulo le tama a. Ina oso loa ma le mai. Ina oso le mai. Taufau, malo lava. Na oso loa ma le mai o le tama a. A vai le oi. Oi mai totonu o le moega la, o le sofa. E tu ai taalaelae le fale o le aiga foi lele. O tua la, e mo mea o kapoleni le isi pito, a o le pepa ila e pupuni ai foi lele sio ai le fale a. Na fiu o le toeaina. La le taua le igoa o le o le lomatua a le toeaina ma le toeaina. E, se sau ia. Le whala me, wa le ma whaingoa ia sau ia, se sau ia, sau ia. Ua uma le fia tama mamafa, soonga fai, oka, matua niniva le matina, ua, ua fiu nei tagata, sau ia, se sau ia. La fautu la oti a. Ae vai, ai, faapea la le tina, ma tina faapea ai, ai. Ku e pepe se i faafiu ai au. Ae fai atu, ai, sole pei o, o mea masei mea pei a alu atu lava foi lele a. Mai tu o lona, lona loto i le taimi lena, i le ita la i ai le mea i le toeaina lea. Uma, uma, uma loa, uma loa. Ae vaai atu loa, ua leai se leo a. Uma loa, uma loa. Ae vaai atu loa me, e sau ia, koe toa loa taua le igoa. E sau ia, oh, e, o ka fiu. Ia, talosia e le faapena le afiafi Arrow. Ia, o na e seki a mea uma, a si o tuafine ia o, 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 o Maoe ia e seki a. Terry, ia, Arrow, ia manuia tele le afiafi. So i tou te faapena i lou matua, toeaina. I faalelei o, a ua e alu loa ia toe tu foi le faamalama susue mea, come back, come back, ua, ua, ua faalogo le leo o Jack foi lele le Titanic foi lele, come back, come back. Sina musika le afiafi. A, gasolo foi fuafuaga o totoe o lenei aso gafua. Ia, tulai mai ia, fai sina saa, fai sina faamalosi tino le afiafi i le musika. ia o se taga malu. Se o faafiafia le tatou aso. Sau ia! Yo! Yo, yo, yo. Samoa usi le faafofoga a se i o pese ma faailoa sa fiafia o si o unuafia le alo sina se umanu tafa le fale tonu le vaiga lepa ma le fuai fale o saleva ma si o sinitaga. Sau i le one le aai o Niue, agai atu le aai tele, faasolo atu i Sisifo se mai tau ese. Agai gauta tupu i Opa, faasolo atu i Malifa, o ina o lo o tu ai le ofisa o aoga. E si ou nuu e o Apia, o lo o tu ai le laugu Samoa. E sili lou sau se i e oo mai, e le o se tala fatuua o fai. E te talitonu, e felanuai o lau vaai. Apia, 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 uu, o paia lena. Sau, sau. Yo, yo, yo. Ata mai, ata mai. Faasolo ane i le itugatai, e ki koe i e amatai. O fale tapuai o te lotu, mai Iesu soo mai ai. Ofisa Niu Sila ma Faamasino, le fale o leoleo tali ou manaoga. Ma le aoga Mulivai o ina tonu ou te nofo ai. Le vine ula e tulai mai, o lota sale ua se e i tai. O oe ua iloa ai tau e Samoa i mea e fai. Le au kirikiti au faafiafia, le gasolo mai o Samoa i Apia. O oe e te talaina i uai mea uma i le manuia. E si ou nuu e o Apia, o lo o tu ai le laugu Samoa. E sili lou sau se i e oo mai, e le o se tala fatuua o fai. E te talitonu, e felanuai o lau vaai. Alasi mai loa i faagatama, o ina tonu lou mitamitaga. Le Apia Maru, ua iloa uma e so se tagata. E oo i faagatama i le tai, e tau ina ou toe faamanatu atu. O le kiana sina na to'i lalo ai e le tui vavau. Le isi tulaga manatua pea, suega maloa tatuaa, e fai tau tonu o pulea Samoa e Niu Sila. Le ala e agai i moto o tua Samoa o te le faagalo. Ia, malo lava, faamalulu atu lava, o lenei lava e omiomi solo mea a ua sese ma le mea ua pe le leo o le pese. O sa la lea ou te faalogologo i le musika, e faafetai tele i si ou tuafafine o Mafoe lea na na faailoa mai, e, na e pe le pese. Faamalulu atu i si o tatou aiga i lenei afiafi. Ia, e faafetai tele lava, faafetai ia te outou. Ila, ia, o lea e le i ai se kopai, ua leva se ta te le i toe aia se kopai se. Ia, ae se i fai se taimi. Ia, ae momoli atu le faafetai, faafetai Lauano. Oi, le Afioga Lauano, lea ua mafuta mai, faafetai tele lava. Ia, malo foi le galulue, alofa tele atu mo oulua ma le faletua, ia, aemaise le nofo i alo. Manuia ia fuafuaga o feagai ai i le amataga o lenei foi vaiaso ma lona faagasologa. Maua pea le malosi ma le soifua laulelei foi i lau susuga, le Afioga e tautuaina ai lo tatou atunuu e ala i le tatou auaunaga. Faapena foi ia Leu lea faatoa mafuta mai, o Ila ia ma le tuafafine a Mafoe, ia malo faafetai tele lava. Ia ua faagata mai i i se tautua o lenei foi aso Gafua, ia faamoemoe ta taupuleola e taitai atu e le Atua lo outou soifua ma se ola vaivai o le auauna i le aso tofi o le vaiaso a sau. A o le aso a taeao, ia faaauau foi le tatou aufaigaluega masani i lona ofisa autu i Wellingtone, ia i le tautua masani e fofogaina le tatou atunuu ma logologo puialii i tulaga uma i lo tatou saogalemu polokalame masani, ia aemaise a tatou talafou i Niu Sila ma Samoa nei. Faamanuia le Atua i fuafuaga uma lava o totoe o lenei afiafi, aemaise outou. Malo le onosai sa galulue, malo lava le onosai. Ia, tali mo le soifua manuia. Toe afua se taeao mo taeao, maua foi le malosi i malologa o lenei afiafi, aemaise ia la ua talitali mai se taumafataga i le fale. Ia, e maua sina faasiligamalosi ma le tinā po o le tamā foi o le aiga ma le nofo i alo. Ae mo le aufaigaluega lea ua tapena mai mo galuega o lenei afiafi ma le po, ia, ia fesoasoani atu le Atua ma tautai foi i fuafuaga ma faatasi atu i galuega o le a feagai ai. God bless everyone. Faamalulu foi ma faamagalo se auaunaga ia a le uso po o le tuagane foi, ia se tama foi ia te outou, a se talii foi ia te outou tama ma tinā matutua. Faafetai tele lava. Really appreciate it. Te faafetai la outou tatalo, ia e maua ai pea lava le malosi ia e onosai ai tiute ma feau ma galuega ua tautuaina ai le tatou atunuu. Manuia ia le tatou aofia i lenei afiafi. Faasoifua ia.